vamos a la plaza por la invitación. Muchas gracias a todos por estar presentes. Esto ha sido, será un Chapadama. Nos pueden encontrar en las redes sociales. Hasta la próxima. Espero que estén pasando unas lindas vacaciones y que tengan una linda semana. Chapadama en vía pública. Muchas gracias nuevamente, vamos a las plazas. Va a haber actividades durante todo el verano en más de 15 plazas en simultáneo, así que estén atentos, búsquenlo por la web que está lleno de actividades. Esto es Boom Chapadama, nos pueden buscar en las redes. Muchas gracias por quedarse. Hasta la próxima.